Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv niam Suav Ntxawg Lauj zoo siab rov qab los ntsib nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus na. Txawm hais tias kuv ntev ntev kuv mam rov qab los hais ib nyuag zaj kwv txhiaj los ib nyuag zaj neej neeg li no los kuv vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom cov mloog sawv daws nej ho pab kuv mloog thiab. Hnub no kuv zoo siab uas kuv tau txais ib txoj neej neeg ntawm no los ntawm ib tug viv ncaus. Kuv yuav hais ob peb lo lus ntawm no rau tus me viv ncaus. Tus me viv ncaus, kuv zoo siab uas koj tseem xaiv kuv niam Suav Ntxawg los hais koj txoj neej neeg. Tab sis kuv nyuam qhuav hais xwb es kuv twb tsis tau txawj hais os mog, es kuv hais los twb tsis muaj neeg caum kuv qab thiab. Es ntshe xyov puas muaj neeg coob hnov koj txoj neej neeg los yog koj lub neej. Txawm li cas los koj ua niam laus los yog koj ua viv ncaus koj ho xaiv kuv los hais koj txoj neej neeg los kuv zoo siab ntau kawg, kuv tsis muaj yam dab tsi yuav pauv tau. Tab sis kuv txais tau koj txoj neej neeg los twb tau ib nyuag laj nyaj no lawm thiab, tab sis kuv yog lub caij nyoog no kuv muaj ob peb yam los mus sib cuam tshuam ces kuv khwv khwv kuv tsis khoom los mus muab koj txoj neej neeg ntawd nyeem kom paus kawg ntsis. Kuv thiaj li tsis tau muab coj los hais es nws ntev me ntsis lawm, siv sij hawm ntev zog lawm es thov koj ua viv ncaus los zam lub txheej pub kuv nawb mog. Txawm hais tias kuv hais tau zoo thiab tsis zoo los kuv niag nyuam qhuav hais xwb es kuv hais tau tsis zoo los koj viv ncaus koj ho lam mloog, kuv hais twb tsis txhij tsis ntxaws li koj lub siab xav los koj ua viv ncaus ho zam lub txheej pub kuv na. Txoj neej neeg ntawm no nws muaj lub npe hais tias vim lub siab dub, txog thaum kawg thiaj tsis muaj tus hlub. Kuv txais los ntawm ib tug viv ncaus, tus viv ncaus no nws hais tias lub sij hawm no kuv yog ib tug niam nkauj nrab lawm xwb. Lub sij hawm puag thaum ub es peb tseem nyob lub teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nplog ntuj qub qab. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais. Lub sij hawm ntawd kuv lub hnub nyoog muaj li 16 xyoo. Kuv yeej xeeb los yog kuv niam thiab kuv txiv ib leeg ntxhais loj siab zoo nkauj. Tiam sis peb nyob rau lub teb chaws Nplog ces nyob rau toj siab yeej tsis muaj kev kawm txawj ntse dab tsi, tsuas yog hais tias loj hlob los nrog leej niam leej txiv mus ua liaj ua teb xwb. Lub sij hawm thaum ntawd kuv kuj loj zoo nkauj. Tej me Hmoob hluas nraug nyob txawv lwm lub zos los yog hauv peb lub zos lawv puav leej nyiam nyiam kuv kawg. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd ces yus los kuj tseem hluas thiab kuj tsis tau txawj xav pes tsawg, yus lub siab los tseem twm twm xeeb. Lub sij hawm thaum ntawd yeej muaj hluas nraug tuaj tham tham kuv thiab peb, thaum ntawd mas peb tseem tham npaj npab nuj xwb, tseem yog hluas nraug tuaj tham yus ntawm qhov tsev yog feem ntau xwb na. Ces thaum ntawd mas peb ua hluas nkauj nyob ces Hmoob yeej muaj coob coob, tab sis lub sij hawm ntawd kiag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm muaj ib tug dab laug ib tug tub nyob hauv peb lub zos. Nws txawm nyiam nyiam kuv tag zog, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd yeej pheej xav hais tias kom kuv mus yuav nkawd tus dab laug tus tub ntawd. Vim hais tias yus niam yus txiv lawv mas lawv yeej txheej laus thaum ub los yog ib txwm yus niam yus txiv lawv mas lawv yeej xav ntshaw kom yus mus tau lub neej zoo thiab tau tus txiv hlub yus xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej pom zoo kom kuv mus yuav nkawd tus dab laug tus tub ntawd, tab sis lub sij hawm ntawd kuv ho tsis nyiam. Vim hais tias peb dab laug tus tub ntawd ces tus niag qig taub ho nws twb tsis zoo nraug thiab twb ho ua hluas nraug ntev ntev lawm thiab. Ces nws mas yeej nyiam nyiam kuv kawg li, tab sis kuv twb tsis nyiam nws kiag. Ces peb nyob nyob ces nws pheej tuaj tham kuv ntawm qhov tsev tag zog los kuv yeej tsis nyiam li, kuv yeej tsis xav tham nws kiag li. Ces kuv yeej yog ib tug ntxhais yeej hais ncaj tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub hlub kuv ces kuv yeej tsis tshua nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb li. Yog thaum twg kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus es nkawd yuam kiag kuv mus ces kuv mam mus xwb, ho feem ntau ces kuv yeej nrog kuv tej phooj ywg no poj niam peb nyob lom zem thiab sib pauv zog los yog ua paj ntaub tej ntawd hauv tsev hauv zos ntau xwb. Yog li ntawd kuv yeej tsis tshua nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua teb, tiam sis nyob muaj ib hnub ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais, hnub no tsis muaj leej twg ua kuv luag mus teb es koj nrog kuv es wb mus de zaub npuas. Ces kuv niam nkawd pheej kom kuv tham kuv niam nkawd tus dab laug tus tub ntawd ces kuv yeej tsis tshua txaus siab thiab ces kuv yeej me ntsis chim, kuv tsis tshua xav nrog kuv niam nkawd mus ub mus no thiab ces kuv yeej chim chim, tab sis kuv niam tias kom cia li mus nrog kuv niam mus de zaub npuas ces kuv thiaj ua ib siab nrog kuv niam mus de zaub npuas. Lub sij hawm thaum ntawd kuv niam wb pais de zaub npuas ces tawg tej niag kev teb chaws Nplog mas peb nim nyob zos txwj zos laus, tej me kev mas nim tawm plua tshauv tog, av mam daj rhuv qawj qees mus rau puag nraum teb lawm. Kuv niam wb mus mus txog puag nraum dawm ces txawm cia li mus ntsib kuv niam tus dab laug tus tub ntawd. Nws ho tab tom tuaj mus txiav taws thiab, ces nws thiaj nug kuv niam wb hais tias, phauj, neb mus dab tsi os? Ces kuv niam txawm teb hais tias, me tub, es hnub no wb mus nram teb, wb mus de zaub npuas xwb mas, koj mus dab tsi na? No ces kuv niam tus dab laug tus tub txawm teb tias, twb yog kuv tuaj mus txiav taws xwb mas phauj. Kuv niam txawm tias, me tub, yog koj tsis xav li cas, koj mus txiav taws xwb no, koj kuj nrog kuv tus maiv wb mus nram teb mos, es wb mus de zaub npuas, koj nrog wb mus, wb los ob leeg thiab xwb ces koj nrog wb mus wb luag mus. Ces kuv niam niag dab laug niag tub ntawd txawm cia li zoo siab hlo. Nws tias, ua li mas phauj, yog tias koj hais li los neb mus kuv mam nrog neb mus mas, kuv yeej xav xav nrog neb mus thiab. Kuv xav xav nrog koj tus ntxhais ua ke thiab os phauj. Ces kuv niam txawm tias, ua li mas tsij mus, mus ces peb mus, koj ua wb luag peb mus de zaub npuas ces nws cia li nrog kuv niam peb mus, kuv niam wb mus nram teb lauj, mas kuv chim siab tag zog. Kuv tsis nyiam nws li lauj, vim hais tias kuv niam tus dab laug tus tub ntawd tus niag qig taub nrog yus ua ke ces txij yus xwb. Yog hais tias nyob li teb chaws no yog yus rau khau lub siab thiab ces ntshe twb tsis txij yus lawm thiab. Ces nws ho phem phem nraug thiab lauj, nws ho ua nraug laus tsawv thiab ces kuv ntxub tag siab nrho ces kuv yeej tsis xav ntsia tsis xav nrog nws ua ke li. Ces kuv ua lub ntsej muag mas dub nciab rau xwb lauj. Ces hnub ntawd ces nws nrog kuv niam wb mus txog nram teb ces kuv zaum twg nws zaum ntawd, kuv txog twg nws txog ntawd lauj. Ces nws pheej caum kuv ncuj nciav rau ub rau no. Kuv ntxub tas zog los kuv tsis pom qab ua cas ces nrog kuv niam mus de zaub npuas los txog ces ntshe nws cia li nyiam kuv heev zog lawm thiab los ua cas ces thaum txij ntawd los ces nws txawm tuaj zov kuv heev heev lawm thiab os. Tsaus ntuj zuag xwb ces nws yeej tuaj zov kuv ntawm phab ntsa li lawm ces nws yeej pheej tuaj tham kuv li ntawd li ces tej Hmoob hauv zos tej Hmoob kev deb tej tuaj los lawv yeej txav tsis ti kuv li rau qhov tias niag Hmoob ntawd niaj hnub tuaj zov kuv, niaj hnub tuaj zov zov kuv xwb ces yeej tsis pub nrug li ces no nruab hnub ces nws kuj paub tias kuv ntxub ntxub nws, nws kuj tsis nrog kuv ua ke thiab, tab sis tsaus ntuj mas nws tuaj zov zov kuv phab ntsa li. Ces kuv ntxub nws tag zog ces kuv niam txawm cem kuv tias, me ntxhais, cas koj yuav ua phem tag npaum li ntawd rau me tub na? Yus twb tsis zoo nkauj thiab, txhob coj phem phem li koj, cas koj yuav khib oom luaj, koj yuav coj phem tag npaum rau nws. Txhob siab phem rau nws thiab me, nws twb nyiam nyiam koj, yuav tej tug me zoo li no, luag nyiam nyiam yus, luag yuav tau yus mus luag thiaj hlub yus mos, yus mus yuav tej tug yus nyiam nyiam luag xwb ces tsam hnub qab nram lub ntsis luag tsis hlub yus. No los kuv yeej tsis mloog kuv niam tej lus. Kuv yeej xav tias kuv niam lawv tej lus ntawd yeej tsis muaj dab tsi li rau qhov tias kuv twb tsis nyiam na, es txaus ntxub tag mus ntawd yuav kom kuv tham kuv yuav tau li cas. Ces kuv ntxub nws ces nws pheej tuaj tham kuv tab sis kuv yeej tsis kam tham nws li na. Ces nws pheej tuaj zov zov kuv tau ib nyuag ntu ntawd ces wb yeej tham tsis mus tsis los vim tias kuv yeej tsis nrog nws tham kom muaj ib lub nim no ntsiab lus los yog yeej tsis nrog nws tham kom nws tau kuv lus li na yom. Ces wb txawm sib tham li ntawd nyob ua ke li ntawd tau ib nyuag ntu, ces txawm muaj ib tug Hmoob nyob txawv lwm lub zos, lawv muaj ib co txheeb ze nyob hauv peb. Ces lawv txawm tuaj xyuas lawv cov txheeb ze nyob hauv peb lub zos. Yog no nws txawm tuaj pom kuv ces tus Hmoob ntawd mas nws ho loj siab phim phim kuv ho nws ho zoo nraug. Ces lawv txawm coj tuaj nrog peb tham si ces tuaj nrog kuv tham ces nws pom kuv ces nws txawm nyiam nyiam kuv thiab ces kuv ces kuv pom nws ces kuv ho txawm cia li nyiam nyiam nws thiab lauj. Ces nws pheej tuaj tham kuv, nws mus ob peb hnub nws pheej tuaj tham kuv thiab. Nws mus lawm li ib vas thiv os plaub tsib hnub tej ces nws pheej rov qab tuaj thiab. Tiam sis thaum ntawd los yus ruam ruam thiab yus twb tsis noog hais tias koj nyob lub zos twg es no nej nyob hauv deb ntawm peb no los twb tsis noog li thiab. Ces nws tuaj nrog kuv tham, ces tus Hmoob ntawd ces wb yeej sib sib nyiam na, nws nyiam nyiam kuv, kuv los kuv yeej nyiam nyiam nws thiab. Ces thaum ntawd ces kuv yeej tsis tham kuv niag Hmoob hauv zos li os, ces kuv niam niag dab laug niag tub no ces kuv ntxub ces kuv yeej tsis tham li lawm. Ces kuv niag Hmoob tuaj kev deb tuaj ntawd ces wb pheej tham pheej tham ces tham tau ib nyuag lub hli tej ntawd xwb ces nws cia li pheej taij kuv kom kuv muab kuv lub cev rau nws. Ces kuv yeej tsis xav kam kiag li tab sis yus nyiam nws thiab na yom, ces nws los nws nyiam nyiam yus thiab ces nws txawm tias yog tias ua hluas nkauj hluas nraug zoo tas npaum li ntawd, yog tias tseem tsis kam muab kuv lub cev rau nws thiab ces nws mus nws yuav mus yuav poj niam, nws tsis tuaj lawm no. Ces thaum ntawd los yus niag tswv yim tsawg tsawg thiab ces kuv txawm cia li swb kuv lub cev rau nws lawm lauj. Ces cov txiv neej Hmoob no mas siab phem kawg nkaus na. Tos luag tej laus tias kom yus ua neeg nyob yuav tau mloog yus niam yus txiv hais thiab, es yus tham hluas nraug es yuav tsum tau tham tej tug yus niam yus txiv pom zoo thiab, tsis tag ntawd los pom nquab ya xwb tsis pom nquab ze, kom txhob lam tau lam tham Hmoob es txhob lam tau lam muab yus lub cev rau Hmoob es tsam muaj teeb meem es luag dag yus lub cev tag luag mus luag tsis yuav yus no los yeej muaj tiag tiag thiab na. Yus niam yus txiv tej lus mas yeej tsis pov tseg kiag li thiab. Tab sis lub sij hawm ntawd yus lub siab puv puv ces yus yeej tsis tshua yuav yus niam yus txiv hais. Kuv txawm cia li swb kuv lub cev rau tus Hmoob ntawd lawm lauj. Ces tus Hmoob ntawd tau kuv lub cev tag ces tus Hmoob ntawd mus ces thaum ntej nws tsis tau tau kuv lub cev mas nws mus li plaub tsib hnub, ib vas thiv tej ces nws tuaj. Tab sis thaum uas nws tau nkaum kuv lub cev tag ces nws mus ces nws tsis tuaj li lauj. Ces ib hlis los nws yeej tsis tuaj li ces ua cas kuv txawm cia li muaj me nyuam na. Txoj hmoo tsis muaj ces cas nws mus lawm nws tsis tuaj ces kuv nyob ces kuv txawm cia li hnov hnov ntxhiab. Hnov tej pas zaub pas mov tsu los kuv cia li hnov hnov ntxhiab. Ces kuv yeej nrog kuv cov niam hluas lawv ua tshais ua hmo mas kuv yeej ua tsis taus li vim tias tsw pas zaub pas mov ces kuv yeej thev tsis taus li. Ces kuv cia li hnov hnov ntxhiab li ntawd lauj. Ces nyob nyob ces cas kuv cia li dhau ib nyuag hli ntau me ntsis ntawd ces kuv cia li xeev ntuav. Ces cia li pib ntuav noj ub noj no mus tsis haum ces pheej ntuav. Ces kuv niam ntsia kuv ces kuv niam paub tias tej zaum ntshe yog kuj yog kuv muaj me nyuam ntag. Ces kuv niam cem kuv thiab kuv niam pheej nug kuv. Kuv niam nug kuv tias me ntxhais, cas koj pheej ntuav li koj es tsis yog tias koj tsis tsim txiaj los? No rau kuv los kuv yeej tsis kam qhia kuv niam li. Kuv yeej tias tsis muaj dab tsi, kuv tsis ua li cas. Tiam sis kuv niam yeej nug kuv tsis tso tseg li lauj. Kuv niam yeej nug, thaum twg kuv niam wb nrug kiag qhov twg ces kuv niam yeej nug kiag kuv, nug kiag kuv. Kuv niam cov laus mas lawv yeej paub paub ces ntsia yus txawv ces kuv niam yeej paub ces kuv niam yeej tab nug kuv tag zog tias Koj cia li qhia kuv na. Zoo li koj mas yeej yog muaj me nyuam lawm xwb xwb li na, qhov tsis muaj mas yeej tsis hais kiag li, yuav tsum yog muaj me nyuam lawm xwb. Koj cia li qhia kuv seb koj muaj twg me nyuam na. Ces kuv niam nug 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 kuv ces kuv xav zoj tias sim neej no tus Hmoob ntawd los yog nws mus nws rov qab tuaj ces ntshe kuv yeej tsis tso nws tseg, kuv yeej zia zis nws kom nws cia li yuav kuv xwb. Tab sis nws mus ces nws tsis tuaj lauj, ces kuv yeej tsis paub tias nws nyob qhov twg li thiab ces kuv tsis paub mus nrhiav nws thiab na. Ces kuv thiaj qhia kuv niam tias niam, kuv tsis paub, tab sis xyov cas kuv cia li ntuav ntuav. Ces kuv niam nug tias seb muaj twg tus me nyuam no los kuv tsis pom qab qhia kuv niam li vim tias kuv tsis paub tias kuv niag Hmoob ntawd nyob qhov twg tuaj. Ces kuv niam tias yog tus kuv paub tias tus Hmoob nyob qhov twg tuaj ces kom kuv qhia kuv niam, kuv niam coj kuv mus, coj mus thawj no los kuv yeej tsis paub qhia kuv niam lawm thiab ces kuv niam cem cem kuv. Kuv niam cem kuv ces kuv niam hais kuv tias koj ces me ntxhais, koj tsis tsim txiaj, koj tsis mloog kuv lus ces zaum no koj niag zoo li ko ces no yog kuv hais kuv tus dab laug tus me tub ntawd yog nws kam yuav koj ces koj cia li ua ib siab mus yuav nws xwb nawb. No ces thaum ntawd ces kuv nyuaj siab lauj, kuv xav zoj tias ntuj, sim neej no kuv twb tsis nyiam niag Hmoob ntawd li, yuav ua cas mus yuav, yuav ua cas mus nrog nws ua neej. Tab sis vim kuv tsis muaj txoj hau kev li lawm lauj, ces kuv tsis pom qab ua cas ces kuv niam cia li nug kuv niam tus dab laug tus tub ntawd ces nws tias o, no kuv yeej nyiam nyiam nws kawg li os, yog tias nws txawm muaj me nyuam li ntawd lawm los yog nws kam yuav kuv ces kuv yeej kam yuav nws kawg. Hais li ntawd lauj, ces kuv niam cia li los hais kuv tias me ntxhais, koj tias koj twb tsis paub koj tus Hmoob mus qhov twg thiab koj twb tsis paub koj tus Hmoob nyob qhov twg ces tsis txhob hais dab tsi ntau, cheem koj lub plab tsis tau loj. Koj cia li ua ib siab mus yuav kuv dab laug tus tub ntawd xwb mas thiaj li tag. Yog koj tsis mus yuav ces zaum no koj txiv wb yuav poob ntsej muag. Ces kuv thiaj li xav xav tsis pom qab ua li cas. Ces lub tswv yim kawg nkaus tsis pom qab ua cas ces kuv thiaj ua ib siab mus yuav kuv niam tus dab laug tus tub ntawd lawm. Ces wb mus sib yuav, kuv mus yuav kuv tus txiv ntawd nyob tau tsis ntev pes tsawg tom qab no kuv plab me nyuam ntawd nyuam qhuav muaj li 7 lub hli xwb ces lub teb chaws ua qaj ua qees, lub teb chaws nyob tsis ruaj ces kuv niam thiab kuv txiv peb tag nrho rau kuv tus txiv peb txawm khiav. Peb khiav mus hav zoov ces Nyab Laj lawv txawm tua raug kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag tag lawm. Peb khiav mus ces hmoov tsis muaj ces peb mus pw rau ib lub kwj ha ces no peb mus pw ces ntshe Nyab Laj pom ces Nyab Laj lawv tuaj mus puas tau peb ces Nyab Laj lawv luaj phom tuaj ces raug kuv niam kuv txiv nkawd tuag tag. Ces kuv tej me neeg tuag tag li ces tshuav kuv tus txiv peb ho pw rau ib qho txawv zog ces peb xu zog ces peb thiaj li dim peb. Peb thiaj li khiav lawm ces maub khiav xwb na, ib tag hmo ces peb maub ces peb khiav. Ces kuv plab me nyuam muaj 7 hli ces tab tom sab sab twb yuav los so ntawd thiab. Ces peb khiav hmo ntuj xwb ces kuv tus txiv tuav kuv tes ces peb maub khiav ces tsaus tsaus ntuj tsis pom ces txawm mus dawm ib lub niag pob zeb ces tej niag qhov cov nyuj qhov cov twm tej niag pob zeb pob ca los pawg lug ces tsaus ntuj tsaus teb nti ces yeej tsis muaj teeb, koj tawv teeb los tsam Nyab Laj pom thiab ces yeej maub xwb ces kuv cia li mus dawm tau ib lub niag pob zeb ces kuv ntog tib teeg pais tswm kuv lub plab ces tau ob hnub tom qab ces mob mob kuv lub plab ces kuv cia li muab tus me nyuam ntawd yug los lauj. Ces peb khiav hav zoov thiab xwb ces muab niag me nyuam ntawd yug los ces niag me nyuam ntawd twb tsis tau txwm hli ces ntshe muab nws tsoo sab heev thiab ces niag me nyuam ntawd yug tau los ces twb tsis muaj sia lawm. Ces yug tau tus me nyuam los ces tus me nyuam tuag lawm thiab lauj. Ces muab tus me nyuam pov tseg. muab tus me nyuam khawb lub qhov ces muab tus me nyuam faus tag, ces peb khiav, ces peb txawm khiav khiav tuaj mus txog rau sab Thaib teb. Peb khiav dhau tuaj mus txog rau sab Thaib teb, ces peb tuaj mus ua lub neej nyob rau sab Thaib teb. Los kuv yeej ntxub ntxub kuv niag txiv ntawd mas kuv yeej tsis xav nrog ua ke thiab kuv yeej tsis nyiam nws li lauj. Ces lam tuaj ua neej nrog xwb los yus niam yus txiv lawv tuag tag, yus yeej tsis muaj neej muaj tsa tsis muaj niam muaj txiv ces txawm tsis nyiam npaum li cas los yeej tsis pom qab khiav mus qhov twg ces cia li lam nrog nws nyob. Ces kuv cia li thab muaj me nyuam li thiab lauj, ces kuv tuaj nrog kuv niag txiv ntawd nyob nyob ces no peb nyob nyob rau sab Thaib teb, ces lam nrog kuv niag txiv nyob nyob ntawd ces no wb ho mus ua npe ces wb thiaj tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Tom qab no thaum wb dhau tuaj mus txog rau lub teb chaws Amelikas, lub sij hawm thaum ntawd Hmoob tseem tsawg tsawg, tseem npab npab nauj kawg. Wb tuaj mus txog teb chaws Amelikas ces kuv tus txiv wb tuaj mus ua ib leeg txog hauj lwm los thaum ntawd mas nyiaj tsawg tsawg xwb ne, ib xuab moos no yog 1 dollar xwb na. Ces yeej tsis muaj nyiaj ces yeej tsis muaj hauj lwm thiab ces Hmoob los tseem tsawg tsawg ces lam ua, ces lam nrog kuv niag txiv ntawd nyob lauj. Nyob nyob tom qab no ces Hmoob mam li ho tuaj pib tuaj coob zuj zus ces mam muaj Hmoob zuj zus tuaj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces kuv tus txiv txawm hais kuv tias, Koj niam, wb ruam ruam, kuv ces kuv ua hauj lwm los kuv ho thua me ntsis ces cia kuv mus ua hauj lwm es koj ho mus kawm ib qho ntawv, seb txawm kuv ruam los seb koj puas paub ntawv thiaj ho pab tau wb lub neej. Ces kuv thiaj li mus kawm ntawv, ces kuv mus kawm kawm ntawv ces txawm muaj ib tug Hmoob nws tuaj nrog peb kawm ntawv ua ke, ces kuv cia li pais tham tau tus Hmoob ntawd. Ces kuv mus no ntxeev siab rau kuv tus txiv ces kuv mus tham tus Hmoob ntawd lauj. Ces tus Hmoob ntawd los nws kuj tsis qhia tias nws muaj poj niam, kuv los kuv yeej tsis noog li thiab ces wb cia li sib tham. Sib tham sib tham ces twb tau ib nyuag ntu tom qab no, ces kuv tus txiv yeej tsis paub li na. Ces kuv mus tham tus Hmoob ntawd ces twb tau ob lub xyoos ces kuv tus txiv mam paub. Thaum kuv tus txiv paub hais tias kuv tham tus Hmoob ntawd lawm los kuv tus txiv yeej tsis cem tsis ntaus kuv li. Nws quaj quaj rau kuv xwb, nws hais tias txawm tias kuv tham Hmoob li ntawd lawm los kom kuv no hlub nws xwb ces nws yeej zam tau txim rau kuv. Tab sis kuv lub siab yeej tsis tuag rau kuv tus txiv ntawd li ces kuv yeej tsis nyiam nws ib sim neej ces kuv yeej tsis muaj lub siab hlub nws ces kuv yeej tsis npaj siab tias kuv yuav nrog nws ua neej mus txog hnub laus li ces kuv yeej tsis npaj siab yuav nws ces kuv yeej tsis kam yuav nws ces kuv tias, Yog kuv twb tham tau tus Hmoob ntawd ces kuv tsis kam nrog nws nyob lawm, kuv yuav mus yuav tus Hmoob ntawd. Ces kuv tsis kam yuav kuv niag txiv ntawd ces kuv thiaj cia li caum kuv niag Hmoob ntawd pais. Ces kuv caum niag Hmoob ntawd mus ces mus txog na has ntuj, nws twb muaj nws niam loj khov kho nyob tom tsev. Ces niam loj cem cem kuv tag zog, tab sis ces kuv npaum li cas los kuv xav tias nws tus txiv yog tus kuv nyiam thiab twb ho dag dag kuv lub neej puas tag lawm ces tsam no kuv yeej tsis tso nws tseg li thiab no ces kuv cia li mus nrog nws niam loj ntawd sib txeeb nws niag txiv ntawd. Ces peb mus ua niam loj niam yau nyob ua ke, peb sib ceg tas zog, sib txeeb txiv ces sib ceg tas zog ces peb ces yeej tsis muaj peb hnub zoo li lauj. Ces mus nyob nyob ces no nyob tsis taus thiab lauj, vim tias tus niam loj ntawd cem kuv heev thiab ces tus txiv los nws yeej tsis tso niam loj tseg ces luag nws yeej hlub nws niam loj li qub ces khib khib yus thiab lauj. Yus mus ua luag tus niam yau xwb los yog luag hlub luag tus niam loj ces khib khib yus thiab. Ces nyob tsis taus lauj, ces kuv thiaj muab niag txiv ntawd nrauj pov tseg thiab. Ces kuv thiaj li rov qab los ua ib tug nkauj nrab, ces kuv thiaj li txiav txim siab los rov qab los kawm ntawv ntxiv. Kuv kuj los kawm kawm ntawv, kuv kuj los kawm kawm tag nyuag qib ntawv tau ib daim niag certificate mus ua nurse. Ces kuv thiaj li mus ua nurse rau ib lub hoo maum. Kuv mus ua nurse rau lub hoo maum ntawd ces tus thaj maum ntawd kuv mus ua hauj lwm rau nws tau ib laj nyaj tom qab no. Ces tus thaj maum ntawd nws cia li nyiam nyiam kuv thiab nws ua zoo rau kuv thiab nws hais lus zoo rau kuv ces, o, kuv cia li nyiam nws thiab lauj. Ces wb sib tham sib tham los ces tus thaj maum ntawd mas nws txog caij noj su los nws yeej mus yuav su tuaj wb noj ces no nws yeej ua zoo rau kuv kawg ces kuv cia li nyiam nws ces kuv lub siab qaug lais rau nws. Kuv cia ua ib siab tham nws lauj, ces wb tham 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 los tau ib nyuag laj nyaj ntev loo tom qab no. Ua cas nyob nyob ces muaj ib hnub kuv mus ua hauj lwm ces kuv yeej tsis paub qab taug xaus dab tsi ces mus ua hauj lwm ua cas txawm cia muaj ib tug poj niam. Kuv niag hluas nraug niag thaj maum ntawd mas nws txiv yog Meskas tab sis nws niam yog Thaib na yom. Ces nws yeej tsis loj siab pes tsawg thiab os, ces nws yeej tab tom yog xaij neeg uas txaus nyiam ntawd thiab xwb. Ho no nws tus poj niam ntawd ces xyov yog haiv neeg dab tsi kuv kuj tsis tau noog thiab, kuj tsis yog 100 percent Meskas thiab, nws kuj yog neeg txawv thiab. Muaj ib hnub ces tus poj niam ntawd tuaj txog ces cia tuaj cem kuv ua heev rau kuv tias kom kuv cia li tu kuv cov nra es kuv tawm, nws tsis yuav kuv ua hauj lwm rau lub hoo maum ntawd lawm. Ces kuv thiaj nug nws tias koj yog leej twg koj muaj cai tuaj cem kuv li koj no? Ces tus poj niam ntawd tias kuv yog koj tus hluas nraug tus poj niam tiag no rau kuv. Ces kuv thiaj li xav tias u, es nws twb muaj poj niam lawm ntag. Lub sij hawm thaum ntawd tus thaj maum los nws kuj los txog ntawd thiab nws kuj nyob ntawd thiab. Los nws yeej tsis hais ib los li cas li ces kuv hais nws tias zaum no koj twb dag, kuv twb nyiam koj thiab wb twb sib tham los tau ntev loo no ces kuv yeej tsis tso koj tseg li na, kuv yeej yuav koj xwb na no. Tab sis tus thaj maum ntawd nws tsis teb kuv li. Nws yeej tsis teb kuv cov lus ces nws tsuas hais rau kuv tias o, hnub no kuv tus poj niam tsis no kam koj ua hauj lwm nrog kuv lawm ces kuv thov txim ntau na es koj yuav tau tawm mus. Ces kuv hais rau tus thaj maum tias koj twb dag kuv tau kuv lub cev thiab koj twb dag kuv los txog txij no lawm, kuv yeej tsis kam li, kuv yeej yuav yuav kom tau koj xwb. Tus thaj maum txawm hais rau kuv tias es wb nyias twb loj loj los laus nyias lawm ne, kuv twb tsis tau yuam koj kom koj muab koj lub cev rau kuv, es wb nyias yeej txaus nyias siab ne. Hnub no kuv tus poj niam nws tsis pom zoo lawm ces koj tsis txhob hais dab tsi, koj cia li tu koj cov nra es tawm mus xwb, kuv tsis yuav koj ua hauj lwm rau kuv lawm thiab. O, lub sij hawm ntawd mas kuv chim siab tshaj plaws li lauj, tsis pom qab ua li cas li. Tiam sis muab xav xav los los yeej yog tim yus thiab, vim yus tsis saib qab saib hauv, tsis noog paus noog ntsis. Yus cia li nyiam leej twg ces yus cia li nyiam heev, ces yeej yog tim yus thiab. Ces kuv tsis pom qab ua li cas, chim npaum cas los ua tsis tau li cas ces cia li ua ib siab tu kuv cov nra, kuv cia li tawm hauj lwm twj ywm lawm xwb. Thaum kuv tawm hauj lwm los kuv chim siab kuv rov qab los ua poj nrauj. Kuv los ua poj nrauj tau ib nyuag laj nyaj tom qab no, ces txawm muaj ib tug Hmoob, nws tus poj niam tuag lawm, nws yog ib tug yawg ntsuag, nws muaj rau tus me nyuam. Yog no nws tuaj tham tham kuv ces kuv kuj nyiam nws thiab wb kuj hais lus sib haum thiab. Wb sib tham tau ib nyuag laj nyaj, kuv thiaj txiav txim siab mus yuav tus txiv yawg ntsuag ntawd lawm. Thaum kuv mus yuav tus txiv yawg ntsuag ntawd thawj li ob peb lub hlis ntawd peb kuj sib haum thiab kuj sib hlub. Tiam sis mus nyob tau ib laj nyaj ntev loo tom qab ntawd ces ob cov me nyuam txawm thiab kuv peb txawm tsis tshua sib haum. Vim tias tej me nyuam tsis yog yus yug, yus txawm hlub hlub los tej me nyuam lawv yeej tsis pom yus txoj kev hlub. Ho tej me nyuam ho hlub hlub yus los yus yeej tsis pom tias tej me nyuam hlub yus. Ces me nyuam ntawd loj loj tuaj, lawv txawj txawj siv nyiaj, lawv siv nyiaj loj loj luam luam thuam kawg. Yus yog niam tshiab yus txhob hais xwb, thaum twg yus hais kiag ces txhaum lawv. Puag saum ntuj los ti nkaus leej ntiaj teb, ces peb cov niam txiv tub yeej tsis sib haum kiag li. Mas lwj lwj siab tas zog, mus ua luag ib tug niam tshiab mas yeej tsis yooj yim ua li. Ces kuv lwj siab ces kuv tawm rooj plaws mas tshav kuv ntuj nrig xwb. Kuv rov qab los txog lub tsev mas tej niag me nyuam nyias dub nyias nywb nciab ces kuv lwj lwj siab ces kuv tsis xav nyob li lauj. Ces kuv thiaj xav tias, o, lub niag neej no yog zoo no xwb ntshe yuav nyob tsis taus. Ces kuv thiaj li muab kuv niag txiv ntawd nrauj lawm thiab lauj, muab kuv niag txiv yawg ntsuag ntawd nrauj lawm thiab. Ces kuv rov qab los ua ib tug nkauj nrab dua lauj. Ces kuv txawm los ntaus phooj ywg rau ib co me ntxhais nkauj nrab los yog ib co niam nkauj nrab. Peb txawm los ua ua phooj ywg ua ke, ces cov me phooj ywg niam nkauj nrab ntawd lawv txawm qhia kuv hais tias, kho koj siab thiab no ces koj nrog peb tham hluas nraug Hmoob tim Nplog los pob. Koj paub na, cov hluas nraug Hmoob tim Nplog mas tej tug hluas hluas zoo zoo nraug thiab no lawv hais lus zoo xwb hos, yus chim siab los lawv yeej ua rau yus zoo siab hlo hos. No tej tug me ua pa tsw dej txiag ntxiag xwb zoo nraug hos. Es laus li peb no los mus lawv yeej tseem kam yuav yus thiab lawv yeej tseem nyiam yus na. Es tsij tso koj txoj kev nyuaj siab tseg ces nrog peb tham hluas nraug tim Nplog xwb os yawg. Ces kuv thiaj li xav xav, o, tej zaum yuav yog li lawv hais lawm thiab. Ces kuv thiaj li nrog lawv tham hluas nraug Hmoob tim Nplog. Ces peb tham tham, ces kuv txawm tham tau ib tug hluas nraug Hmoob. Nws kuj loj loj siab siab zoo nraug, kuv nyiam nws tas zog. Kuv thiaj txiav txim siab tias yog li ntawd noj 30 xyoo ntawd ces cia kuv mus saib nws. Kuv thiaj li mus txog ces, o, cas nws yuav zoo nraug ua luaj li. Tej tug me hais lus zoo xwb hos loj loj siab siab zoo nraug ntxiag hluas ntxiag xwb. Hnav tau ib ce me khaub ncaws mas ntuj zoo nraug ntxiag xwb os. Yus saib sab twg tuaj los zoo nraug, hais lus los cas yuav txaus nyiam ua luaj li. Ces wb kuj ua ua ke ces nws kuj tias nws nyiam kuv thiab no ces nws yeej txaus siab hlub kuv thiab no ces kuv thiaj li ua ib siab yuav kuv niag txiv ntawd Hmoob Nplog ntawd na. Thaum kuv yuav tau nkaus kuv tus txiv Hmoob Nplog ntawd ces wb kuj sib noog moo ntsoov thiab wb kuj mus ua noj ua haus raws li txoj kab txoj ke uas Hmoob ib txwm mus yuav yuav txiv los puas yog yuav no poj niam teb chaws Nplog. Wb kuj mus ua noj ua haus rau tej laus ces wb, nws rau nws niam nws txiv tag ces no kuv rov qab los mus rau teb chaws Amelikas lawm. Kuv los teb chaws Amelikas kuv rov qab los ua hauj lwm thiab kuv los khiav ntaub khiav ntawv. Kuv kuj los khiav ntaub ntawv thiab kuv los ua hauj lwm tau ob xyoos xwb ces kuv tos tau kuv tus txiv ntawd tuaj lawm. Thaum lub sij hawm kuv nyuam qhuav tos tau nws tuaj txog, wb kuj ua lub neej kaj siab lug. Nws kuj hlub hlub kuv thiab kuv los kuj hlub hlub nws, vim nws yog kuv tus txiv uas kuv nyiam tshaj plaws. Ces kuv yeej sau siab hlo hlub nws xwb, tab sis no peb ib tsoom me niam nkauj nrab hais rau nej sawv daws paub hais tias cov txiv Hmoob Nplog lawv hluas hluas tiag, tab sis lawv tsuas yog lam xav tuaj tsuj daim av Amelikas xwb, lawv yeej tsis hlub yus tiag tiag na. Lawv lub siab lub ntsws lawv muab zais puag qab xib taws yus yeej tsis paub kiag li na. Lawv lub ncauj mas lawv yeej hais tias lawv hlub yus thiab nyiam yus tshaj plaws, niag yus ntshaw ntshis xwb, tab sis thaum koj coj lawv tuaj txog rau lub teb chaws vam meej no lawm, luag ua tau ntaub tau ntawv nyob, luag tau kawm ntaub kawm ntawv, luag paub dab tsi los luag ua tau luag tus kheej lawm, luag yeej muab yus pov tseg xwb, luag yeej tsis hlub yus. Thaum kuv nyuam qhuav tos tau kuv tus txiv ntawd tuaj txog, ces kuv tus txiv nws yeej hlub hlub kuv, kuv txib li cas nws yeej ua li ntawd. Wb yeej ua ke nraim xws li luag tej niam txiv muaj txoj kev sib hlub puv npo. Nws yeej ntse kawg nkaus li thiab os, nws yeej ua tej yam ua kom kuv tsis paub nws kiag li na, nws yeej hlub kuv. Kuv mus hauj lwm lawm mas kuv los txog mas nws yeej ua me mov zaub sov so rau kuv noj. Mus qhov twg los nws yeej tuav yus tes rawv mas niag yus ntshaw ntshis xwb, khawm yus duav tas li xwb. Yim xav tias ntuj, lub neej no cas kuv yuav muaj hmoo luaj es tau kuv tus txiv hluas thiab zoo nraug tshaj plaws li, tseem hlub hlub kuv thiab kuv mas zoo siab tas zog. Tab sis wb kuj tuaj lub neej tau 11 12 lub xyoo diam thiab na. Tab sis mas kuv muaj hnub nyoog zog lawm ces kuv tsis muaj tau me nyuam rau nws lawm ces nws txawm tsis xav hlub kuv ces nws ntse ntse kawg li os. Kuv kuj coj nws tuaj txog lub teb chaws Amelikas no, kuv kuj coj nws tuaj xyaum tsheb, coj nws tuaj kawm ntawv, ces nws kawm ntawv nws kuj paub ntawv pab tau nws tus kheej. Nws kuj mus xyaum tau tsheb, tsav tau luv, nws kuj tau nws license, nws kuj tsav nws luv, nws ua nws hauj lwm lawm. Yog no wb nyias mus ua nyias hauj lwm, muaj ib hnub kuv txawm mus ua hauj lwm. Kuv mus hauj lwm los txog tsev, ua cas me vaj me tsev nqha nrig, xam qhov twg los vaj tsev nqha nrig xwb, nrhiav qhov twg los tsis pom kuv tus txiv li lauj. Ces thaum ntawd ces kuv poob siab nthav, kuv xav tias ua, es hnub no cas kuv los txog wb twb tsis muaj lus dab tsi li, nws cia li ploj ntshis li, nws mus qhov twg lawm los yog ab, tsam yog muaj tub sab tuaj muab nws pov coj mus khoo mus tua pov tseg lawm los yog ua li cas, mas kuv cas ntshai thiab kuv ho txhawj txhawj thiab, kuv ho nco nco nws thiab lauj. Ces kuv hu xov tooj ncig lees no ntxhias nrhiav nws qhov txhia qhov chaw los yeej tsis pom nws. Ces kuv nug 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 ces kuv thiaj mam nug tau nws ces no nws twb mus caum tau ib tug niam nkauj nrab lawm, ces nkawd twb mus nyob nkawd lawm, ces nws mus nrog tus niam nkauj nrab ntawd nyob. Ces tus niam nkauj nrab ntawd mas nws ho hluas zog kuv. Qhov niag zoo nkauj ces yog muab piv thaum hluas ces xyov nws puas npaum kuv thiab, tab sis yus lub hnub nyoog laus lawm ces luag cia li muab yus tso pov tseg xwb. Ces nws cia li mus nrog tus niam nkauj nrab ntawd nyob ces nkawd ntse kawg nkaus thiab. Ces tos kuv paub xwb ces nkawd twb ua tau ntaub ntawv tuaj txog kuv tag tias kom kuv mus xais nraim ntawv nrauj. Kuv tas kuv lub siab chim xwb ces kuv chim siab, kuv yeej xav tias tas tseeb chim kuv tag mus no ces kuv yuav mus foob rau no immigration es kom muab kuv niag txiv Hmoob Nplog ntawd xa rov qab mus Nplog teb. Tab sis sim neej no cas yus lub niag siab phem ho ntaus tsis yeej lub siab zoo thiab. Kuv nim xav mus xav los, kuv nim xav tias kav liam, tsuas yog luag, luag thiaj li siab phem ntawd tau rau yus xwb, es yus txhob siab phem rau luag. Ces kuv txawm cia li ua ib siab ces kuv chim siab tshaj plaws los kuv tsis pom qab ua tau li cas ces kuv cia li ua ib siab nyob kuv. Ces kuv niag txiv no cia li mus yuav no tus niag poj nkauj nrab ntawd lauj, ces kuv cia li rov qab los ib tug nkauj nrab nyob. Ces kuv cia li ua ib siab mus xa daim ntawv nrauj rau nkawd ces kuv cia li los ua ib tug nkauj nrab nyob na. Ces nyob tom qab no kuv kuj rov qab mus pom kuv niag txiv uas no txiv nraug txhav noog puag thaum ub nyob teb chaws Nplog, yog kuv tus txiv ntawd niam hluas nkauj txiv hluas nraug ntawd dua. Thaum kuv mus pom nws ces nws twb muaj poj niam tub se lawm, twb muaj me tub me nyuam tag. Nws kuj ib lub neej sov siab so, muaj tub muaj ki muaj vaj muaj tse. Ces kuv pom nws los kuv yeej tseem tsis nyiam nws, tab sis mas kuv khuv xim tias kuv tsis nyiam nws lub ntsej muag los nws nim yog kuv ib tug txiv siab zoo zoo hlub hlub kuv es kuv kuj khuv xim nws kawg thiab. Tab sis mas no kuj thov txim ntau los yog kuj pab tsis tau vim tias kuv tsis nyiam nws lub ntsej lub muag ces kuv yeej thiaj li ntxeev siab ua siab phem rau nws. Es nim no kuv lub niag neej thiaj li mus tsis kawg es los yuav tus twg los thiaj tsis kawg vim tias yus lub siab yeej tsis tuag rau yus thawj tug txiv lawm thiab. Ces no kuv thiaj li lub neej ces thiaj li los xaus li no. Es niaj hnub no ces kuv twb laus lawm os, xyov kuv puas yuav mus muaj neej lawm thiab na. Ces kuv txoj neej neeg kuj los xaus li no. Es hais rau ib tsoom Hmoob los yog ib tsoom poj niam Hmoob, es nej cov uas no nej tseem tsis tau mus muaj neej los uas ho mloog niam mloog txiv hais thiab ho txhob ua li kuv ua lawm thiab es thiaj tau lub neej, thiaj li tau tus zoo txij zoo nkawm los nyob rau lub ntiaj teb no thiaj tau lub neej nrog luag ua. Ces kuv zaj neej neeg muab los xaus li no, es zoo siab thiab ua tsaug rau koj tus me viv ncaus uas koj tseem muab zaj neej neeg no rau kuv ua tus hais thiab. Kuv twb hais tsis txhij tsis ntxaws li koj lub siab xav los vam thiab cia siab tias koj ua viv ncaus, koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab no mog. Es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.